Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Каданс» еиҿкаан 2016 шықәсазы. Шықәсык иалагӡаны ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа ареспублика ақалақьқәа жәпакы рҿы аконцертқәа мҩаԥыргахьеит. Ахәаԥшцәагьы дара бзианы еицырдыруеит. Агәыԥ инанагӡо ашәақәа ррепертуар акыр ибеиоуп. Араҟа иуԥылоит аԥсуа шәақәа реиԥш аҳәаанырцәтәи ахитқәагьы. Иазгәаҭатәуп ари ансамбль еснагь ахаҵгылара шанаҭо амобилтә еимадара «Аҟәафон». Аимадара ахаҭарнак Асҭан Барцыц иажәақәа рыла, дара ԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа ацхыраара рыҭара. Ахәыҷтәы музыкалтә гәыԥ «Каданс» ацхыраара раҳҭоит абаршҭа ҩышықәса. Раԥхьаӡатәи дара рцәырҵра иҟалеит 2016 шықәсазы, уи ааԥхьара раҳҭеит ҳара ҳамш ира анымҩаԥаҳгоз. Уи аамышьҭахь еиуеиԥшым акциақәа ҳаман, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ҳаман, дара ааԥхьара раҳҭон, иқәгылан, даараӡа иаҳгәаԥхеит урҭ ахәыҷқәа, абаҩхатәра ду рымоуп. Убри азы ҳара ираҳҭоит еиуеиԥшым ацхыраара. Иахьатәи аконцерт уи ахԥатәи аконцерт ауп абри ашықәсазы. Раԥхьатәи аконцерт аҳҭнықалақь аҟны исит Аҟәа, аҩбатәи аконцерт ақалақь Тҟәарчал аҟны, уи иазкын Аиааира амш ныҳәа. Иахьатәи аконцерт Очамчыраҿы ису даараӡа ҳгәырӷьоит. Аконцерт ахәаԥшцәа ракәзар, гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуеит акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Еиҿызкааз «Аквафон» ацхыраароума, ус ацхыраара азҭаз зегь ҭоуп. Ҳара сҳәоит, иахьа ҳхәыҷқәа Очамчыра араион ақалақь аҿы иқәынхо зегьы алшара рымоуп, иахәаԥшыртә еиԥш, рыԥсҭазаараҿ ҟазаратә ҳасабала акы ацырҵартә еиԥш даара иҭоуп. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Каданс» анаҩстәи аконцерт амҩаԥгара азгәаҭоуп Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.